Hayırlı olsun, selâm aleyküm, ürmetli musafirler, erkekler, qadınlar, Eski Qırım cemaatı, vetandaşlarımız, epiñizni can yürekten mubarek Qurban bayramımıznen bizler hayırlaymız. Teşkilâtçılar adından, bu yerniñ imamları, hızmetçileri adından sizge hayırlı bayramlar tileymiz. Alla Taalâ yapqan bütün ibadetleriñizni, yapqan qurbanlarıñıznı qabul etsin, inşalla. Böyle ava, böyle yuva, Bizim qaralımızın qara. Qurban bayramlarıñız mubarek olsun! Bu bayramlar bizim bala çağamızğa, torunlarımızğa, nesillerimizge terbiye. Biz bugün bunı yapsaq, yarın o balalar deycekler, bizim baba dedelerimiz bile yapqan edi, biz de bunı yapışımız kerek deyip, öyle dinimiz saqlanacaq. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk. Mekke'ye, Kabe'ye, farize etmeye geldik, geldik Allah'ın evine, beraber namazımız kıldık. Bütün Keyfiyet cemaatın, balalar, torunlar şeñlene. Hacılarman bağımız bar, olar Arafat dağında, şimdi anda Mekke, Medinede dua oquylar. Bütün ümmet bir beraber, Alla Subhana ve Taalâ kelecek yıllarğa da bu cemaatnen beraber tantanalı, böyle şerefli şekilde keçirmege nasip etsin. Bir şeye baqmadan, bizim bayramlarımız, urf-adetlerimiz devam ettiriy. İşte, er yıl keçkeni kibi, mına bu yıl da keçiy. Allaya şükürler olsun. Alla yarabbim, er yıl bile bayramlar keçip, daa da güzel keçmesine yardım etsin ve halqımız enden soñ da güzel kendi urf-adetlerini, dinlerini kütip bile nasip etsin yarabbim. Maşallah, balalarımıza, cemaatımıza, olar pek güzel teşkil etiyler bu bayramlarnı. Alla olardan razı olsun. Alla sağlıq, selâmetlik versin olara. Каждый год мы приезжаем сюда, в Старый Крым, на праздники, которые проводит местный джемат. И очень нам нравятся эти праздники, потому что они способствуют тому, что молодежь, которая здесь находится вместе с людьми более старшего возраста, приобщается к национальной культуре, традициям, обычаям нашего крымско-татарского народа. Аллах Субханаху ва Тааля в Куране нам передал и через посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, передал нам всего два праздника, которые он указал, что нам необходимо праздновать определенным видом, определенным способом, это радуясь, веселясь, будучи в хорошем здравии и настроении. Хвала Аллаху, на протяжении уже скольки лет в нашем городе подобные мероприятия проходят достаточно на хорошем уровне. Все это проводится благодаря помощи, взаимодействию джемата, который живет в городе Старый Крым. Baqıñız, nasıl dülber bayram öyle keçireler ve kiçkene balalarımız şeñlene, yani olar o bayramnı bekleycekler. Bizim eki bayramımız öyle yüksek derecede keçirecekler ve devam etecekler, inşallah, qısmet olsa. Mına, vaqıtlarını acımayıp, mında kelip bu qadar işler yapıp, bizim, epimizni toplap, başlarına toplap, bizim qaytımıznı çekken yaş yigitlerimizge Alla razı olsun. Etken terbiyelerine teşekkür analarına, babalarına. Eh, ya Rabbim, Allahım! Mına, bir laf daa söyleycem epiñizge, cemaat. Mında yetişmegeni bizni din qardaşlarımız hapiste, türmelerde yata. Eger olar da bizim sıramızğa qoşulıp bizlernen beraber episi qaveler, çayler, şaşikler, plövlar aşağan olsa, çocuq, bala-çağa güzel olur edi, cemaat. Bu sırada unutmayıq hastalarnı, keçmişlerimizni, bu künlerge yetişmegenlerni ve esas bizim mabusler, apislerde oturğanlar, olarıñ qorantaları, olarıñ qırıq yüreklerini Alla Subhana ve Taalâ yüreklerine teselli etsin, tez vaqıtte olarnen de beraber haqiqiy böyle daa gür bayramlar keçirmege Alla cümlemizge nasip etsin. Allahım, Saña sayısız ve soñsuz zikr etmege bize yardımcı ol, Allahım. Amin deñiz, cemaat! Allahım, Seniñ bergen nimetleriñe daima şükür etmege bize nesip eyle, Allahım. Amin! Allahım, Seniñ razılıñnı qazanmaq içün ibadet qıldıq. Allahım, türmelerde qınalıp yatqan qardaşlarımıznı azat eyle, Allahım. Evlerine qaytsın, Allahım. Büyük sabırlar özlerine ber, qorantalarına ber, Allahım. Allahım, mana bunen toplaşıp, olarnıñ evlerine bayram yapmağa bize nesip eyle, Allahım. Allahım, İslam ümmetine, Qırım musulmanlarına, qorantalarımıznı, evlâtlarımıznı, han qardaşlarımızğa, din qardaşlarımızğa sağlıq-selâmetler ber, Allahım. Olacaq-olmaycaq qaza-belâlardan, Ağır hastalıqtan sen bizi qorçala, Allahım.